Ikan yang pasti duri gede. Banyak di Belanda sekarang ya? Sekarang itu motor ini gang. Ya terus cair terus yang pidana tuh orang motor. Oh. Halo, siapa namanya? Toli. Hah? Tolita. Umurnya berapa? Hah? 7 tahun. 5 tahun. Gini ya, tanggal lahir dan tempatnya? 22 Februari tahun 2012. 2012. Terus lahirnya di mana? Di gua. Di gua. Di gua. Indonesia. Enggak, gininya tempatnya daerahnya. Bali. Untuk di Bali, di Jogja. Rumah sakitnya tahu? Tahu? Apa? Ah? Panti Rapi. Nanti rapi. Hobinya apa, Hara? Hobinya YouTube. YouTube. Oh, YouTube. Main puisi. Main apa? Cita-citanya? Ah? Cita-cita mau jadi apa? Aktris. Hah? Aktris. Oh, artis. Oh, ini dong harus gini dong. Biasa di kamera dong. Iya. Biasa. Biasa bisa jadi. Mau main sinetron apa jadi penyanyi nanti? Penyanyi. Oh, jadi penyanyi. Coba tes nyanyi suaranya dulu, tes. Bintang kecil aja. Ya, coba tes. Nyanyi nanti. Suaranya Pakai bahasa Mandarin, penyanyi Mandarin. Oh, nyanyi Mandarin. Ah, udah lupa. Enggak Kok yang lupa? Ersan Sewuyoci Yang benar. Lupa ya. Oh, cium dulu gini ya. Ersan Jung ya. Sewuyoci.
Yang keren kok penyanyi. Ya. Lupa. Kayak Kok Caca yang biasanya Ara jadi sinetron dimakan aja. nyanyi. Oh, jadi sinetron sekarang. Coba acting. Marah sama Kak Raja sekarang. Ih, kok kayak gitu sih? Oh, bagus. Sedih sekarang sedih. Jelek itu bukan sedih. Terus mau jadi apa lagi selain artis? Enggak ada lagi. Nggak ada lagi. Dokter, dokter. Jadi dosen. Oh, bagus. Kayak papa ya? Bapak kan jadi polisi. Kok polisi? Kok ada YouTube tuh sih direkam video tuh. Bergaya dari Bergaya nah, jadi model kan. Joget barengnya gimana joget bareng? Kok gitu? Makan tadi katanya. Ada sama kamera ada dulu. Ke ayam dulu. Dadah lu ke kamera lu. Ini. Kan? Foto nih. Handicap kan di Ini lagi udah hilang. Apa belum?